Rocky, parisien. La lune plaquait ses teintes de zinc par angles obtus. Des bouts de fumée en forme de cinq sortaient de rues noires, des hauts toits pointus. Le ciel était gris, la bise pleurait, ainsi qu'un basson. Au loin, un matou frêleux et discret miaulait d'étranges et grêles façons. Moi, j'allais rêvant du divin Platon, et de Phidias, et de Salamine, et de Marathon, sous l'œil clignotant des bleus becs de gaz. Cauchemar. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive et de l'autre un sablier, ce cavalier. Des balades d'Allemagne, qu'à travers villes et campagnes, et du fleuve à la montagne, et des forêts au vallon, un étalon. Rouge flamme et noir d'ébène, sans bride, ni mort, ni reine, ni hop, ni cravache entraîne, parmi des râlements sourds, toujours, toujours. Un grand feutre à longue plume, on voit son œil qui s'allume et s'éteint, tel, dans la brume éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile du nord frais, qu'un subit orage effraie, par l'air que la neigerait, son manteau se soulevant, claquait au vent. Il montrait d'un air de gloire un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire, luisant des cris stridents, 32 dents. Marine. L'océan sonore palpite sous l'œil de la lune en deuil et palpite encore. Tandis qu'un éclair, brutal et sinistre, fend le ciel de bistre d'un long zigzag clair. Et que chaque lame, en bond convulsif, le long des récifs, va, vient, lui et clame. Et qu'au firmament, où l'ouragan erre, rugit le tonnerre, formidablement. Effet de nuit. La nuit, la pluie, un ciel blafard sur des chiquettes, de flèches et de tours à jour la silhouette d'une ville gothique éteinte au lointain gris,
La plaine, un gibet plein de pendus rabougris, secoués par le bec à vide des corneilles, et dansant dans l'air noir des gigues non pareilles, tandis que leurs pieds sont la pâture des loups, quelques buissons d'épines épars, et quelques houes. Dressant l'horreur de leur feuillage à droite, à gauche, sur le fuligineux fouillis d'un fond d'ébauche, et puis autour de trois livides prisonniers, qui vont pieds nus, un gros de haut pertuisanier, en marche, et leurs fers droits, comme des fers de herse, luisent à contresens des lances de l'averse. Grotesque. Leurs jambes pour toute monture, pour tout bien l'or de leur regard. Par le chemin des aventures, ils vont haillonneux et hagards. Sages, indignés, les haranguent, le sous-plein s'y fout hasardeux. Les enfants leur tirent la langue, et les filles se moquent d'eux. Secs, odieux, ridicules, et maléfiques en effet, ils ont l'air, sur les crépuscules, des mauvais rêves que l'on fait. C'est que, sur leur aigre guitare, crispant la main des libertés, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que dans leurs prunelles, rient et pleurent, fastidieux, l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc, allez, vagabonds sans trêve, errez, funestes et maudits, le long des gouffres et des grèves, sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme sali, pour châtier comme il le faut, l'orgueilleuse mélancolie qui vous fait marcher le front haut. Et vengeant sur vous le blasphème des vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. La juin brûle et le décembre gèle votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres qui se déchirent au roseau. Tout vous repousse et tout vous navre, et quand la mort viendra pour vous, maigre et froide, votre cadavre sera dédaigné par les loups.